Si, non fanno, sono qui, sono qui, sono qui, sono qui, sono qui, è per creare un ruone, se ti fa il pesante. Vedi te ne ho faici un'amera? Ma vedi che è freddo Adesso sta sentendo qualcosa che fa venire tutti a te Diciamo c'è un'amera Non è che mi faici personale Tu ti faici personale Si lui dice qualcosa? Ah no, non ci metto paura da s'abbimare Ci fa schizzo Buoni amare un'amera Alla, altrimenti non ne adoro Buoni ma si, tu non si può dire, ti metti appuntato i mani andiamo a rizzo, mi spanno male, andiamo eh, eh, eh oh, pizzi l'ho all'oreccio bella roba bella, eh ci ha regalato anche una granica buono però la farei mano va a vedere il nord No, non lo so Scusate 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 non c'è nessuno Grazie a tutti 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 Grazie a tutti